16 mion sobrante inderdaad, en berdad ta pa pago di debe, mehora e posicion di likides. No ta pa likida tur debenan, pero tin cosnan cu por ehempel si bo mehora e posicion di likides, bo paga parti dje debe, bo por negosha prijsnan mas favorabel di e cosnan cu bo ta usa den bo actividad empresarial. Esei ta e intencion di e 16 mion, anto ta p'esei mes nos ta bisa, manera e investigadornan a bisa, si esei logra, riba termino, nan por reduci gastonan anto pag'e bek. Kemen di e 16 mion no ta bay soluciona tur problema di debe, pero ta mehora e posicion di debe di hospital di tal manera cu nan por negosha normalmente, manera sa negosha cu otro leveranciers pa bon korting, of paga den 30 dia, etc. E tipico nan ei. Dus, esei ta uno. Di dos cos ta, loke ami a bisa, ta locual e expertonan a bisa den rapport. Naturalmente, m'a cuminsa haya algun informacion prome cu mi mes e rapport. E rapport a keda cla finalmente dia 28 di februari, pero doñonan di curpa, cu lo mester tin sentido di urgencia, apenas dia 9 di maart, nan a duna mi e rapport oficialmente. Con ta? Kemen di einan caba bo ta puntra mes con urgente e situacion urgente ta. Esei ta uno. Di dos, for di prome cu e rapport ta cla, of laga mi bisa mas cla. For di mas cu un aña pasa, nos ta den negociacion continuo, negociacion tenaz cu hospital pa drecha e situacion. Anto esei no a logra. Awor aki nan, despues cu e rapport a subi riba mesa, pa nos cu e parti chikito di gobernanza, nos mester cana un caminda di cruz, anto boso tur ta laga nos bisa testigo di resistencia di cambio cu tin. Nos a recomenda un hende cu tin mas experiencia riba tereno y nan a blasfemia door di bisa cu el a comete fraude na Surinam cu 1.5 mion florin pa traha un hospital na Surinam. Awo, unda na mundo bo por traha un rapport pa 1.5 mion euro, mi no sa. Esei ta uno. Na di dos lugar, esaki su CV no ta publico, pero mi por bisa bo cu el a maneha proyectonan di 700 mion, 400 mion florin. Na di tres lugar, ken nos tin? E hendenan cu t'ey? No. Anto ta p'esei mi ta bisa, ora tin e tipo di cos aki den un comunidad chikito, semper bo ta haya e tipo di cos ey. Mi tin informacion cu a base di publicacion cu a sali den e corant, internamente den hospital a pidi pa fotocopia parti pa tur trahado. Kemen di bo ta bezig ta condiciona negativamente un desaroyo.